Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'dah. Alhamdulillah, Allah tasih memperpanjang umur kita. Mugi-mugi kesempatan ingkang diparingaken Allah dhateng kita saged manfaataken kelawan sae damel persiapan kangge ngadhep dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kita lajengaken halaman 58 ya, 58 nginggil kiambek. Qauluhu ta'ala wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Qauluhu ta'ala utawi dawe Allah ta'ala rupane dawuh wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Wal takun lan becik ana iku mingkum setengah saking sira kabeh sapa sing ana sapa ummatun golongan ai jamaatun tegese golongan. Niki jamaah niki mboten termasuk Qur'ane, penafsirane umat niku jamaah. Yad'una kang ajak-ajak sapa umat ilal khairi maring kebagusan. Wa huwa utawi khair akni ngarepaken sapa ingsun al khaira ing kebagusan alal jumlati. Ngeten iki kurang titik ya. Akni ngarepaken sapa ingsun kelawan al khair teng ayat wau ngarepaken al khaira ing kebagusan alal jumlati ing atase gemblengan global. Nyaten kata sing kurang iku al imanu iman wa ta'atu lan taat. Firman Allah Ta'ala yang berbunyi wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Khairnya itu yang kumaksudkan adalah kebaikan secara global, yaitu keimanan dan ketaatan. Jadi maknanipun khair dalam ayat itu diartikan kebaikan secara menyeluruh, secara global. Napa global niku nggih wungkul, tidak dirinci, kayak semua kebaikan yaitu berupa keimanan dan ketaatan. Lan pun iman niku kan nggih menyeluruh, mulai iman dhateng Gusti Allah sampai iman dhateng takdire Gusti Allah ingkang jumlahe sedaya wonten 6. Kemudian taat. Jadi kebaikan ngajak kepada taat, berarti taat niku nggih perintah dilakoni, enten larangan ditinggalaken. Kan ngoten. Taat niku nggih termasuk perintah baik yang bersifat wajib atau yang bersifat sunnah. Kemudian larangan baik yang bersifat haram atau yang bersifat makruh. Jadi secara global intine pun wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Hendaklah di antara kalian orang-orang yang beriman ada segolongan orang, sekelompok orang yang mengajak-ngajak untuk melakukan kebaikan. Nah, kebaikan niki diartikan al-imanu wat ta'ah.
Sehingga bisa diartikan, hendaklah di antara kalian orang-orang beriman ada sekelompok orang yang ngajak-ngajak untuk melakukan keimanan dan ngajak-ngajak untuk melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Lah isine iman, isine taat napa mawon nggih kuwata. Isine agama menika ngaten. Wa da'watu utawi aja-aja ila zalika maring mengkono-mengkono iman lan taat nggih khair wau iku manzilatun pangkat indallahi ana ngersane Allah rafi'atun kang luhur apa pangkat wa qurbatun lan amal keparek ilallahi maring Gusti Allah azimatun kang agung. Napa nih sing agung niki sifate kurba, dadi azimatun kang agung apa kurba, mboten Allah tapi kurbae. Dan Allah pun jelas maha agung nggih. Umpama niki sifate Allah mboten azimatun tapi azimin ilallahi al-azimi ngoten. Niki sifate kurba wa kurbatun azimatun. Wa da'watu ila dzalika manzilatun indallahi rafi'atun wa kurbatun ilallahi azimatun. Mengajak kepada hal itu yakni mengajak kebaikan, mengajak melakukan keimanan dan ketaatan, ini merupakan pangkat yang sangat tinggi di hadapan Allah Ta'ala dan merupakan amal mendekatkan diri yang sangat besar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngoten. Jadi pekerjaan namine dakwah ngajak wong da'a yad'u dakwatan fahuwa da'in wong kang ajak-ajak. Dai niku wong sing melakukan dakwah. Lah yang disampaikan niku namanya dakwah. Pekerjaannya adalah dakwah masdar. Al masdar matala ala hadasin fakot. Jadi dakwah mengajak untuk melakukan keimanan, meraktekkan ketaatan, baik yang berupa perintah dilaksanakan, baik yang berupa larangan dianjurkan untuk ditinggalkan. Ini merupakan pekerjaan yang merupakan pangkat yang tinggi di hadapan Allah Ta'ala. Satu, kedua, untuk mendekatkan diri yang sangat besar kepada Allah Ta'ala. Akhiripun tiyang niku nek purun ngelakoni dakwah, maka pangkatnya di hadapan Allah sangat tinggi dan orang ini semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah tiang Islam niku diperintahkan oleh Allah sebagian golongan untuk melakukan dakwah. Lah siapa? Ya mereka yang punya kemampuan dakwah. Ngoten. Mulane niki minkum ummatun, di antara kalian tidak semuanya ada golongan yang bisa melakukan dakwah kepada kebaikan. Jadi nek ngoten harus ada perwakilan dari sekelompok masyarakat niku 1, 2 atau 5 yang dikader, yang disiapkan untuk bisa dakwah. Ngoten. Jangan sampai di masyarakat itu kosong, nggak ada yang bisa dakwah. Ngoten nggih. Terus saya napa nggih, anak-anak kita pondokaken, kita ngajikaken sing temenan sehingga nanti merupakan kader-kader kita nek kita menika sing sepuh-sepuh pun wayahe dipundhut kali Gusti Allah kan ngoten. Lah sampai entek gak kumanan ahli dakwah lho buyar nggih. Dan yang dakwah memang ahli, punya ilmu, mboten ngawur, mboten ngira-ngira.
Jadi memang punya dasar keilmuan, basic keilmuan yang bagus, sehingga apa yang disampaikan memang benar-benar sesuai dengan yang ada di dalam kitabnya Allah dan hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten mek dikira-kira. Akhirnya nerangno ulama niku ada yang berupa hewan, berupa nopo kambing, ada yang jadi ulama lah karena nggak punya basic ilmu, akhirnya dikira-kira diwawur lah, bahaya nih. Makanya tidak semuanya boleh melakukannya. Jadi mereka-mereka yang punya keilmuan, basic keilmuan yang baik ngoten iki. Nek diserahno nang wong-wong ngoten niku buyar, akhirnya ngawur, agamane digawe dulinan mawon. Mek digawe kepentingan-kepentingan tertentu. Nauzubillahi min dzalik. Akhire enten sing nerangno non muslim disalahno, kudu kafir, gak oleh disebut non muslim. Diterangno tasrifane kafaro. Napa? Kafaro yakfuru napa? Kafaro yukafiru kufron. Kafaro yukafiru kok kufron nggih ya. Nek kafaro yukafiru nggih takfiron, takfirotan, takfaron, tikfaron, mukafaron, fahuwa mukafirun ngoten. Nah, ini kan jenenge ngawur. Mboten didasari keilmuan, mek pinter ngomong mawon. Nah, naudzubillah ngoten. Ranten menika generasi kita sedaya kedah kita siapaken. Ya, mangke sing dadi pinten alhamdulillah kita siapaken sedoso 10 orang, 15 orang, dadi 5, dadi 7, alhamdulillah. Nah, tapi kalau kita nggak menyiapkan generasi kita untuk dakwah, nanti akan diganti oleh orang-orang yang nggak punya kemampuan tapi punya keberanian. Akhirnya terjadi pengawuran. Nauzubillahi min dzalik. Nah niki. Kala dawuh, kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu min ghairi ayyang kuso min ujurihim syai'un. Man utawi sapa wonge iku da'a lamun aja-aja sapa wong, aja-aja ilal huda maring pituduh, kana mongko ono iku lahu keduwene wong minal ajri saking ganjaran apa sing ono apa mislu ujuriman padane pira-pira ganjarane wong tabi'ahu kang anut sapa wong ing mandaa min ghairi ayang kuso saking tanpa nyudo min ujurihim saking ganjarane man tabi'ahu apa sing ora nyudo apa syai'un suwiji-wiji kang sithik. Ngaten nggih kurang niki apa syai'un suwiji-wiji kang sithik. Manune sawiune niku saking tanwine niku. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, barang siapa saja jika berdakwah kepada petunjuk maka baginya mendapatkan pahala yang sama dengan orang-orang yang mengikuti dakwanya tanpa mengurangi sedikit pun dari pahala mereka yang mengikutinya. Ngoten. Jadi umpama kados tiyang ingkang dakwah muruki ngaji, nggih walaupun muruki ngaji napa qiraati alif ba ta sa misalnya niki, maka ketika anak didiknya menjadi bisa akhirnya mempraktekkan ilmunya, maka setiap anak didiknya
meraktekno ilmu dari gurunya, maka setiap itu pula gurunya juga mendapatkan bagian yang sama persis dengan pahala yang diterima oleh muridnya. Kan enak nih ya. Nah, ini yang diharapkan dakwah itu memang itu. Jadi nek ilmu ini manfaat pas nyampe nonggipun oleh ganjaran, kemudian ketika muridnya mempraktekkan maka gurunya juga mendapatkan bagian, bahkan gurunya sudah meninggal dunia di alam kubur tetap dapat kiriman pahala ilmu yang dipraktekkan oleh murid-muridnya. Masya Allah. Jadi nek muridnya kuwatah nggih tambah kuwatah. Muridnya duwe murid malih kayak multi level ngoten. Muridnya duwe murid malih. Misalnya Mbah Hasyim Asy'ari misalnya. Gak ada murid pinten jumlahe 100 umpama. Mana muridnya 100 niki masing-masing punya 100 malih. Mana masing-masing punya 100 malih. Wah dikalkulasi pinten niku. Dadi multi level. Dadi napa putu muridé ngelakoni nopo Mbah Hasyim Asy'ari terus dapat kiriman. Siapa yang seperti itu? Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga setiap umat Kanjeng Nabi Muhammad yang meraktekno agamane Nabi Muhammad dapat bagiannya. Kita sembahyang, kita niru Kanjeng Nabi. Ilmu teko Kanjeng Nabi lewat para ulama-ulama guru-guru kita, maka guru kita dapat bagian pahala sholat kita, mbah guru kita dapat bagian sholat kita, mbah gurunya lagi dapat bagian, bahkan Kanjeng Nabi pun mendapat bagian. Jadi Kanjeng Nabi paling banyak. Kenapa? Tingkatan yang dilaluinya banyak sekali. Mulai Kanjeng Nabi sampai saat ini berapa generasi bulan. Masya Allah, niku barokai tiang purun mulang, barokai tiang purun dakwah. Dakwah niki secara napa nggih? Umum tidak harus yang tinggi-tinggi mboten. Mulang anake ngaji, cilik-cilikan nggih pun nek anake praktekno ngajine, bapake nggih melok oleh bagian ganjarane. Ngoten. Misalnya ngongkon anake ngaji, gitu, sing ngongkon oleh bagian dia, masya Allah. Karena menika nggih perlu kita kader yoga-yoga kula njenengan supaya enten ingkang bener-bener ahli dakwah. Tapi kita nggih boleh dakwah sebatas sesuai dengan kemampuan ilmu kita, mboten oleh melebihi dari ilmunya. Melebihi kan mboten roh akhirnya dikira-kira wae. Nggih rone niku nggih niku sing disampaikan. Ngaten nggih. Lajeng Kanjeng Nabi ndawaken terusane hadis, waman utawi sapa wonge iku da'a lamun aja-aja lamun dakwah da'ayatu dakwatan da'ayatu duaan saged iku da'a lamun aja-aja lamun dakwah sapa wong ngajak-ngajak ila dolalatin maring laku sasar sesat kana mongko ono iku alaihi melarat bahaya ing atase man minal ismi saking dosa apa sing ono yang berbahaya bagi dia apa misru asamiman padane dosane wong tabi'ahu kang manut sapa wong ing mandaa oleh dosa wau min ghairi ayang kuso saking tanpa nyuda min asamihim saking pira-pira dosane man tabi'ahu apa syai'un swiji-wiji kang kedhi kurang niku apa syai'un swiji-wiji kang kedhi. Tapi sebaliknya barang siapa yang mengajak kepada kesesatan maka berbahaya baginya dosa yang menyamai dosa-dosa orang yang mengikutinya.
tanpa sedikit pun mengurangi dosanya orang-orang yang ngikutinya. Jelas ini. Jadi kalau ngajak kepada kejelekan, ngajak nang elek niku pun dosa. Ketika yang diajak bener-bener mau melakukan kejelekan, maka yang ngajak dapat bagiannya dosa yang dilakukan oleh murid yang diajaknya. Misalnya diajak demo, kon ngerusak. Nek demo ini angsal, tapi merusaknya yang tidak boleh. Nah ini gila. Kadang nek boleh demo berarti halal ngerusak. Mboten. La dororo wala diroro. Tidak boleh menyakiti diri sendiri dan juga tidak boleh menyakiti orang lain dengan bentuk apa saja yang tidak sesuai dengan aturan syariat, kan ngoten. Demo ini angsal, tapi ngerusaknya tidak boleh. Anarkis, ngoten iki. Nah, ini kadang kebablasan ngoten iki. Karena disetir kali nafsu, mboten didasari kali hati nurani. Akhirnya merusakkan. Naudzubillah. Nah, ketika yang ngajak itu yang diajak mau, maka setiap yang dosa yang dilakukan oleh yang diajak, maka yang ngajak ikut mendapatkan bagiannya. Terus pun tinggi, misalnya ngapunten anak diajak napa dikongkon nyolong misalnya. Akhirnya anak kulino nyolong, bapaknya pun mati, ibunya pun mati, tapi penggaweane ini ngongkon nyolong anaknya. Akhirnya anak sik nyolong gak leren-leren. Maka setiap dosa nyolong mencuri yang dilakukan oleh anaknya, walaupun kedua orang tuanya sudah meninggal dunia, tetap dapat kiriman dosa. Dosa napa niku? Dosa jariyah. Dosa yang ngalir. Jadi hati-hati. Jadi gampangane nek melbu swarga ayo ngajak-ngajak wong liya, aja melbu dhewe. Ngoten nggih. Nek melbu neraka gak usah ngajak wong liya, melbu dhewe. Niku sing paling tepak bahasa ngoten nggih. Nek apik ayo ngajak wong liya, nek nglakoni elek aja ngajak wong liya. Engko nggarai dobel dosane. Dobel malian, eman, masya Allah, niku eman. Nggih, wong purun ngajak nang kesaenan niku kan mboten egois, tidak mementingkan dirinya sendiri, karena dia ingin orang lain itu mendapatkan kebaikan seperti kebaikan yang telah ia dapatkan. Berarti kan mboten egois, karena egois nek api gak ngajak-ngajak. Nek elek kait ngajak niki egois. Kepingin orang lain tidak mendapatkan kebaikan, malah ingin orang lain supaya mendapatkan kerusakan. Niku egois. Menting no awake dhewe gak ngreken wong liya. Nek enake dipek-pek dhewe, nek gak enak kancane melok dibagi. Kurang ajar. Kurang ajar. Gak kerasa niku, kurang ajar iki gak kerasa. Kudu diwalik. Nek enak ayo ngajak wong liya. Nek enek panganan enak ayo ngajak mangan bareng-bareng. Nek gua telek, gua dhewe. Ngoten iki. Kasarane ngoten guyonane niku ngoten. Masyaallah. Jadi akhirnya dakwah ini merupakan sesuatu yang sangat tinggi pangkatnya. Inilah yang dilakukan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini wal takum minkum ummatun wau surat Ali Imran ayat 104. Ayat 104 nih. Lajeng terusane waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tallu 'alal khairi kafailihi. Enten tasdite dallu dalayatullu.
napa dilalatan wa madallan fahuwa dalun atau fahuwa dalilun. Ad-dalu utawi wong kang nuduhaken alal khairi ing atase kebagusan. Bagus secara global wau dateng keimanan dan dateng ketaatan iku kafailihi kaya wong kang nglakoni khair. Niki dawuh Kanjeng Nabi napa simple banget nih. Ad-dalu alal khairi kafailihi. Orang yang menunjukkan kepada kebaikan sama seperti orang yang melakukan kebaikan itu sendiri. Sing nunjukno nggih sing ngongkon kebaikan padha karo sing nglakoni kebaikan. Ayo nak budal sembayang. Nah, anake sembayang oleh ganjaran, sing ngongkon sembayang nggih oleh ganjaran. Bapak ibu sembayang pisan. Dadi oleh ganjarane sembayange dhewe ketambahan oleh ganjarane anake. Ngaji nggih ngoten. Ngaji wong sing ngrungokno 10 misalnya, yang 10. Akhirnya sing ngrungokno diperintah kengken salat, purun nglapani salat. Maka sing merentah, sing ngajak, sing nerangno salat niku nggih oleh bagiane wong-wong sing nglampahi salat atas petunjuk dia. Lho kan enak ya. Ngajak apik niku enak. Nggih ngoten. Jadi nopo otaknya niku, otak kebaikan mendapatkan bagian pahala. Tapi sebaliknya ning ngongkon elek nggih melok oleh napa dosane nglakoni elek. Masyaallah niku. Faman mongko utawi sapa wong iku ja'ala lamun ndadekaken sapa wong ad-du'a ing ajak-ajak. Doa niki maknane ajak-ajak sami masalah nggih. Da'ayatu du'aan, da'ayatu dakwatan. Nah, ad-du'a ing ajak-ajak ngajak-ngajak ilal khairi maring kebagusan didadekno dak bahu ing kebiasaane wong wasyaghalahu lan kesibukane wong lan penggaweane wong. Fakot akhadha mongko teman-teman merkulih mendapatkan sapa wong bihadzin kelawan bagian wafirin kang sempurna. Bagian dari apa? Min mirasi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saking mirasi tinggalane warisane Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasarolan lumaku sapa wong ala sabilihi ing atase dalane Rasulillah allati kang wis ngendika kang wis ngendika sapa Allah taala fiha ing dalem allati utawa ing dalem sabilihi wau. Wonten. Dadi dipun jelasaken teng mriki nek pancen orang yang menunjukkan kepada kebaikan itu sama dengan yang melakukan kebaikan. Oleh karena itu siapapun orangnya, jika dia menjadikan dakwah kepada kebaikan itu sebagai kebiasaannya dan sebagai pekerjaannya, sebagai kesibukannya, maka sungguh orang ini telah memperoleh bagian yang sangat sempurna dari warisannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, kedua, dan dia telah mengikuti jalannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti yang telah diterangkan oleh Allah tentang hal itu dalam firman-Nya, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirah" ila akhiri. Ngoten. Dadi nek wong niki memang dakwah kepada kebaikan ini telah dijadikan
nopo jadi kebiasaan nih, jadi rutinannya sudah istiqomah memang melakukan seperti dakwah seperti itu, pun jadi kesibukannya tiap harinya melakukan seperti itu, maka benar-benar orang ini telah mewarisi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki namanya ulama. Al ulama warasatul anbiya. Ulama niku pewarisi nabi. Mewarisi nopo? Mewarisi ilmune, mewarisi kelakuane, akhlake Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi niku penggaweane tiap hari dakwah, selalu dakwah dan selalu dakwah. Empun rutinitas semua umurnya dihabiskan untuk dakwah. Loh, berarti mereka yang dakwah niki termasuk marisi kelakuane Kanjeng Nabi, dan dia juga termasuk telah mengikuti jalan yang ditempuh oleh Kanjeng Nabi, yaitu jalan dakwah, ngajak datang ke saenan. Nah, inilah namanya al ulama warasatul anbiya. Nah, niki pun padang nih, pun tetap beri mawon riyen. Jadi alhamdulillah kita saged ngaos, mugi-mugi terus diparingi panjang umur riyen kali Gusti Allah, sek tambah kathah sangu kita dateng kangge ngadhep dateng Gusti Allah taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma dinal haqqo haqqo warzuqna tibaa. Allahumma dinal batila batila warzuqna ijtinaba. Ya Allah, tawwil umurana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa ba'id bala'ana wa ba'id waba'ana wa hassin akhlaqana wa khtim lana bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata wal abrur ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langipun ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.